della promozione di Blasco a città. Vážená paní starostko, přijali jsme velice potěšení vaše pozvání k oslavám svého výročí povýšení Blanska. E di proficui scambi che ci portano ad avere un'amicizia forte e radicata. Přinášíme pozdravy z našeho města Skandiána od vedení a svý 40 let samo o sobě samozřejmě dlouhotrvající, pevné, silné a svědčí o tom, že skutečně rappresentanti delle città gemellate con Blasco. Samozřejmě, že zdravíme především. Siamo con gioia ai vostri festeggiamenti che rievocano i passaggi storici che Blasco ha effettuato in questi 100 anni. Buon compleanno. E con la nostra presenza vogliamo augurarvi per gli anni a venire pace, prosperità e benessere in un'Europa unita.